Ketemu lagi ya dengan saya nih ya. Walaupun saya masih amatir, tapi saya suka aja nih apa pengamera kayak gini. Tantangan buat saya. Ya, nanti pasti pada tahu semua kan. Iya, kebakaran di sini tuh kira-kira sudah 2 jam nih ya. Itu udah padam-padam, tuh nggak? Hujan nih. Ya, mudah-mudahan aja dengan hujan ini tuh kebakaran bisa padam gitu. Ya, kita mau doain aja untuk semua para penonton yang di sini ya. Ya, gitu aja, Lur. Ya udah, kita saksikan aja ntar ya. Kita bakal lihat gambar api bakal besar lagi karena bingung air yang disiram air itu mau tambah gede tau nggak bingung kita berdoa aja. Ya udah, sekian dari saya, dari Andi. What's up guys, jumpa lagi bersama gue. Ini vlog pertama gue yang komentarin video gue, review lah ceritanya gitu. Waduh, yang tadi ngeliat gue jadi apa ya, MC yang silakan deh, yang mau muntah enak silakan, gue juga aneh ngeliatnya. Haha. Oke, lanjut deh. Ini ceritanya nih, pemadam kebakaran nih sedang sibuk dia nih. Aduh, kerjaannya kasihan ya, taruhannya nyawa. Karena pada saat itu tuh kejadian Pertamina Pelumpang itu meledak tahun 2006 guys. Ada 1 atau 3 mobil gitu ya yang kebakaran di area Pertamina. Warga panik guys, kasihan banget itu yang rumahnya deket pada kebakar. Pak, semangat pak, madamin ya pak, anak nunggu di rumah. Aduh, apinya tuh, bayangin tuh, apinya gede banget, sampingnya tangkinya besar banget, itu isinya minyak semua guys. Kalau meledak satu aja, aduh kelar dah. Ditambah sebelahnya lagi kalau meleduk, tambah 3 lagi, masih ada 10 kayaknya itu guys di dalam. Itu kalau meleduk itu Jakarta bisa lautan api, terutama Jakarta Utara, dan terutama gua yang paling deket nih, korban pertama. Tapi Allah Subhanahu wa taala masih baik sama gue sehingga gue bisa nyelesain video ini sampai selesai. Aduh, apinya gede banget. Dan gue ya saat ngerekam video itu deket banget jaraknya. Itu badan gue panas banget, itu muka gue panas, baju semua gue panas. Demi mendapat hasil yang bagus, gue harus berkorban walaupun taruhannya nyawa dulu ya. Aduh, Masya Allah, Subhanallah. Apalagi di neraka ya, apinya gede begitu, menggebu-gebu. Apinya seperti anak muda, harus semangat. Nah, ini dia nih suasana di jalan alur laut Pelumpang Semper. Warga panik, berhamburan keluar rumah, pada menyelamatkan diri masing-masing guys. Polisi banyak, semua ngamanin. Itu orang-orang tuh pada bawa barang berharga yang deket-deket rumah itu, kasihan. Tapi semua aman, gak ada korban jiwa. Kita lanjut ke acara Gastik Community guys. Kita lagi nginep di Warkop Cibodas. Ceritanya baru sampai nih, ada Agus Jadul, Derek Jawa. Oke, kita lihat komentarnya si Derek Jawa. Mabok bandrek ini guys, dia nggak jelas. Nah ini nih Ustadz Ardi, nggak nyangka jadi Ustadz terkenal sekarang ya, lulusan Al Azhar Mesir. Aduh, alhamdulillah berkah Ustadz. Hehehehe. Dada ketua Masjid Al Ikhlas Pelumpang. Alayers trio Alayers. Preman 3 kelurahan Ujo Mas Maulana. Kita semua kedinginan guys karena suasananya tuh sangat dingin karena samping gunung gede. Dan rencana kita akan menanjaki gunung
melewati hutan, melewati lembah, kayak lagunya Hattori Ninja. Hai. Oke, kita nih lagi siap-siap nih guys. Kita pada salah kostum, mau naik gunung pada pakai celana panjang. Aduh, bego. Sama gue juga. Nah, ini nih suasana pemandangannya di hutan, pepohonan yang indah, dan banyak binatang juga yang lewat. Capek, 2 jam baru nyampe ke lokasi ke air terjun Ciberem. Capek, becek, hujan, badan lepek, aduh komplit. Nah, alhamdulillah sampai tuh air terjun Ciberem. Setelah sampai melihat pemandangannya, rasa capek semua hilang seketika. Alhamdulillah akhirnya sampai juga. Air terjunnya besar sekali guys. Dan gua ini baru pertama kali kesini karena emang basicnya gua bukan anak gunung ya. Jadi agak norak juga ngeliat air terjun begini. Hehe. Trip my adventure, dana pas-pasan bisa kok jalan-jalan ke air terjun Ciberem tuh. Itu si Agus tuh dapat dicontoh guys. Hai, subhanallah, air terjun indah. Nah, ini gue nih. Nah, kita lanjut ke acara selanjutnya nih. Gue ngevlog ke tempat banjir guys. Jakarta dikepung banjir dari dulu, emang gak ada obatnya. Gue kurus banget ya, sekarang mah gemuk, beda banget, lebih ganteng. Biasanya banjir, air kali Sunter meluap deras sampai luber pembatas kalinya. Aduh, banyak juga yang banjir di daerah Jakarta ya, terutama Jakarta Utara. Tapi rumah gua aman, alhamdulillah, ada waduk. Dulu sih pernah ngerasain banjir parah. Tuh sampai luber tuh rumah kompleks, sampai banjir itu kemasukan air kali. Karena emang susah, nggak ada obatnya guys, banjir Jakarta. Sudah tradisi, dan ini tempat pengungsian di Stadion Tugu. Sebenarnya ada nih lanjutan lagi rekamannya, cuman karena CD gua jadul, handycam gua udah jadul, nggak sempet kerekam semua dan nggak bisa gua masukin di sini. Jadi sudah sampai di sini aja dulu lah videonya, dan terima kasih sudah menyaksikan. Ini semoga buat kenang-kenangan buat gua, saudara, teman yang sudah menikmati.
Terima kasih yang sudah menyaksikan ya guys. Sampai jumpa. See you next time. Bye bye.